ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto m'dziko muno. Boma la Scotland lakhazikitsa ntchito yomwe ithandize apolisi m'dziko muno kulimbana ndi nkhanza zochitikira akazi ndi ana. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers ayiveka kukhala akatswiri a chikho cha TNM Super League itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto m'dziko muno. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ndi omwe anena izi m'dziko la United Arab Emirates, komwe apita pamodzi ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukapeza njira yothanirana ndi vuto la kusowa kwa mafuta m'dziko muno. Mtolankhani wathu Jackson Sichali ali ku Abu Dhabi ndipo wadza ndi zambiri. Kuti chuma cha dziko chiyende bwino chimadalira mafuta a galimoto. Ichi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ali mdziko lino la United Arab Emirates, komwe akuchita zokambirana ndi atsogoleri a dzikoli pamwe dziko la Malawi lingathanirane ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ati njira yomwe watenga President Dr. Chakwera ayithandiza kuthana ndi mavuto a kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko la Malawi. Ndunayi yati Dr. Chakwera akudziwa za mavuto omwe a Malawi akudutsamo kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto, ndipo izi ndi zomwe zamchititsa kuti abwere mdziko lino la United Arab Emirates kuti apeze njira yothanirana ndi vutoli. Amatola awonjezeranso kunena kuti kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ku dziko lomwe limayenga mafuta ochuluka kwapereka chilimbikitso choti dziko la Malawi lithana ndi vutoli. Pa nkhani yogula mafuta kudzera ku boma ndi boma lizake, iwo ati iyi ndi njira yabwino yomwe ithandize kuti dziko la Malawi lisamagwiritse ntchito ndalama zambiri pogula mafuta a galimoto komanso azifika mwansanga. Tikudziwa Malawi kuti masabata mwezi wathunthu takhala tikuzunzika kugona ma filling station kumadikira mafuta. Izi zapangisa president kuti kodi tisintheko njira yakagulidwe ka mafuta awa. Mafuta takhala tikugula kuchuluka madobadoba pakatipa kuchokera kwa munthu amene amawenga mafuta ayo, komanso mafuta amene mayiko amene amawenga mafuta ndi dziko ngati lino. Tabwera kuno ku United Arab Emirates, Qatar, Oman, Bahrain, Saudi Arabia, msatchulenso mayiko ena ndi ena, koma mu Africa so muli mayiko so ena ndi ena, achina Nigeria, achina Angola, achina Niger, nawonso amakhala ngati nawonso amawengako mafuta. Koma aina ake amene ali ndi zitsime zoti nawonso Mulungu anangu adalitsa woyeza wanayeza kuyika ma deep stick kuti awawa mafuta osazatha mpaka kalekale. Ndiye tabwera kuno tikukambirana nawo kuti tichosepo madobadoba amene akhala ali pakatipa. Ndunayi inatinso boma la Malawi linakambirananso kale ndi dziko la Mozambique pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za magetsi zomwe akuti zithandizanso kwambiri polemba ntchito anthu ochuluka. Kampani ina yabwera pa Baraka paja ya machina yoti zipanga simenti, kuli kampani ina so kumangochi ya Gafa ya simenti. Makampani amene achulukirapo ndiponso anthu ambiri alembedwapo ntchito chifukwa choti mphamvu ya magesi ndi muitano. Dziko la Malawi limagwiritsa ntchito mafuta okwanira malita 2 miliyoni pa tsiku, koma kusowa kwa ndalama za dola ya America zomwe amagwiritsa ntchito pogula mafuta awa kwakhala kusokoneza ntchito yogula mafuta awa, ndipo izi zasokoneza ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Jackson Sichali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Pakadali pano President Chakwera abwerera kuno kumudzi lachiwiri pa 10 December osati lero la Mulungu pa 8 December mmene analengezera. Malingana ndi kalata yochokera ku nduna yoona za ubale wa dziko lino, kuonjezeraku kwadza kutsatira zokambirana zina
ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates. Ndege yomwe President Chakwera azakwere idzafika pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe nthawi ya 1 koloko masana lachiwiri. Unduna ona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Nduna mu ndunawo a Jean Sendeza yalankhula izi itatha kuyendera makomo omwe akupindula ndi ntchitoyi mdera la mfumu yayikulu Mavwere m'boma la Mchinji. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Polankhula atamaliza kuyendera makomo anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi, nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza inati boma likuwunikanso mayina anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo. Iwo anati akuchita izi pofuna kuti achikulire, aulumali ndi ena omwe akuyenera kupindula azipindula nawo. Programu ikuyenda bwino, koma chimene tachipeza china nchonena kuti kumati bagwiritsa ntchito njira zina zimene zimathandizira kasankhidwe ka anthu oyenera kukhala pa mtukula pa khomo. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo ochokera mmodzi mwa anzingo a Mercy Wilson ati tsopano akukwanitsa kuthandiza ana awo ndi ndalamazi. Ana kale samapita kusukulu, panopa akupita kusukulu nikula volembera makope soko chakudya chikhala chilipo pano pa khomo. Phungu wa dera la Kunzambwe kwa boma la Mchinji a Agnes Nkusankhoma anati ndi wokhutira ndi momwe anthu a dera lake akupindulira ndi ntchitoyi. Oneka ndithu kuti upindula chifukwa choti ena anagula mbuzi, ena aulimira, ali mtimadimba, ena kupanga zinthu zosiyana-siyana. Ndi kwa ine ndaona kuti ndi programu yofunikira kwambiri, yothandiza kwambiri kwa anthu amene ali osowa. Boma la Mchinji linayamba kupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo mchaka cha 2006. Olive Phiri, MBC, Mchinji. Maboma 11 omwe amakhala pa chiopsezo kwambiri kahamba kakusintha kwa nyengo akuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya ndalama zokwana 92.3 billion kwacha yofuna kuchepetsa mavuto odza kahamba kakusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi. McDonald Chiwayola ali ndi ripoti. Ntchito yomwe boma la Malawi molumikizana ndi mabungwe omwe si aboma monga la Food and Agriculture Organization FAO yolimbikitsa kudzidalira komanso kuchepetsa mavuto odza mpaka kusintha kwa nyengo ya Ecosystems Based Adaptation for Resilient Watersheds and Communities in Malawi IBAM project yomwe igwirike ndi thandizo la Green Climate Fund. FAO komanso boma la Malawi yakhazikisidwa pa msonkhano omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowo unabweretsa pamodzi mabungwe omwe si aboma ndi akuluakulu ochokera nsukulu za ukachenjede za mdziko muno kuti aunguze umo ntchitoyi angayigwirire kuti ipindulire Malawi. Mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe kachuma mu nduna wa zachuma a Ted Stimawina ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri kamba kuti ichepetsa zovuta zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Programu imeneyi ithandiza kupanga build resilience mpaka maprogramu ozala mitengo komanso kumanga misewu ndi zinthu zosiyana-siyana zimene zoti pakakhala mvula yambiri ya mkuntho zinthu zimene zizipange kuti tisaluze zinthu zambiri. Mkulu wa bungwe la FAO mdziko muno Azichin atsindika za phindu lomwe dziko la Malawi lipeze pogwira ntchitoyi nzaka zisanu ndi chimodzi zikubwerazi. Iwo ati ntchitoyi ithandiza kubwezeretsa zachilengedwe maboma 11 ena mwa iwo ndi Neno, Balaka komanso Tyolo. Acheni ati mabomawa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana choncho mpofunika kugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe komanso kuti anthu a mabomawa akhale odzidalira. Ntchitoyi iperekanso mphamvu kwa anthu akumidzi kukhala odzidalira pachuma kamba kuti kudzera mu ntchitoyi anthu okhala m'madera akumidzi apeza thandizo la ndalama zochitira mabizinesi osiyanasiyana monga momwe akufotokozera mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD a Donald Manda. Ifeyo ngata IFAD tiyesetsa kuti maboma 11 komwe kutapite project imeneyi anthu ate kukhala ndi kuthekera popeza tingongole komanso kumene angathe kuthandizidwa pa nkhani ya zachuma ncholinga choti akamasamala chilengedwe nkhani ya zachuma isamakhale kutali ndiwo.
malinga ndi unduna wa zachuma, project ya IBAM igwirizana ndi ndondomeko za chitukuko za Malawi 2063 zomwe cholinga chake ndi chitukuko chokhazikika komanso kukhala ndi dziko lodzidalira. Ntchito ya IBAM ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi 2024 mpaka 2030 ndipo igwirika ndi ndalama zokwana madola 53.22 miliyoni a dziko la America zomwe pafupifupi 92.3 biliyoni kwacha. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma la Scotland lakhazikitsa ntchito yomwe ithandiza apolisi a dziko lino kulimbana ndi nkhanza zochitikira akazi ndi ana. Nduna ya ku Scotland Cab Stewart alengeza izi pamwambo okhazikitsa ntchitoyi. Pansi pa ntchitoyi apolisi a mdziko la Scotland adzigwira ntchito ndi apolisi a mdziko muno komanso Zambia poteteza ana ndi amayi ku nkhanza. Nthumwi ya dziko la Malawi ku Scotland Dr Thomas Bisika ndi omwe anayimira dziko lino kumwambowu. Nduna ya zachitetezo Harry Mkandawire yayamikira nthambi ya maphunziro a asilikali ya Malawi Defence Force Command and Staff College polimbikitsa maphunziro a asilikali. Mkandawire ati ndondomeko ya maphunziro a asilikali ndiyofunika popititsa patsogolo chitetezo cha mdziko. Mkandawire anayankhula izi kusalima pamwambo opereka masetifiketi kwa asilikali omwe amaliza maphunziro awo. Mtolankhani wathu Gracious Banda wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Maphunzirowa omwe akuyembekezeka kupititsa patsogolo upangiri wa asilikali ayika maziko pa utsogoleri, ntchito za mayendedwe komanso upangiri wa uthenga. Maofisala 32 ndi omwe amaliza maphunzirowa ndipo 17 ndi asilikali aku Malawi pamene asilikali 15 ndi ochoka ku maiko osiyanasiyana mu Africa. Nduna yona zachitetezo Harry Mkandawire yapempha maofisala omwe amaliza maphunzirowa kuti agwiritse ntchito luso komanso upangiri omwe apeza kudzera maphunzirowa popititsa patsogolo kagwiridwe ntchito ka asilikali. Masoja athu ali disciplined kwambiri. Imaphunzitsa kuti usogoleri wa muame umayenda bwanji. Kukhala ndi ame ya mphamvu si mafigures iyayi kuti iyayi tichite recruit masoja ambirimbiri iyayi, koma kukhala ndi ame yoti ili ndi discipline ya mphamvu monga zomwe mwaona lero. Mkulu wa Malawi Defence Force Apo Valentino Phiri wati kuphatikiza asilikali a maiko ena mu ndondomeko ya maphunziroyi ndi kofunika popititsa patsogolo ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Aphiri ati maphunzirowa akuyembekezeka kukhudza maiko ambiri mtsogolomo. Tikukula anthu awa ndi chiyambi cha utsogoleri waukulu ku Malawi Defence Force. Chimodzimodzinso amene abwera kudzapanga nawo nafe programu iyi zikusonyeza kukula kwa ubale wathu. Ndiye mungathe kuona kufunika kwa tsiku la lero komanso programu imene anyamata athuwa ndi atsikana athu amapanga. Sukulu ya Malawi Defence Force Command and Staff ndiyoyamba kupereka maphunziro apamwamba a asilikali mdziko muno ndipo ikuyembekezeka kutsekula maphunziro osiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chitetezo cha dziko lino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Boma la Scotland lakhazikitsa ntchito yomwe ithandize apolisi mdziko muno kulimbana ndi nkhanza zochitikira akazi ndi ana. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers ayiveka kukhala akatswiri a chikho cha TNM Super League itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. Takulandiranso mu nkhani zathu. Banki ya National NPM yakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 270 million kwacha zomwe azithandizira ophunzira omwe ndi ovutika komanso omwe akuchita bwino kwambiri mu sukulu zisanu ndi ziwiri za ukachenjede za mdziko muno. Polankhula pamwambo okhazikitsa thumba ku sukulu ya za ukachenjede ya University of Malawi UNIMA kuzomba, mkulu wa banki ya NPM Harold Gia
ati banki yawo ndiyodzipereka pothandiza ophunzira ovutika ngati njira imodzi yowathandizira pa maphunziro awo. Polankhula m'malo mwa sukulu zonse, wachiwiri kwa wachiwiri wa sukulu ya zaukachenjede ya Luwana a Agnes Mwangwera ayamikira banki ponena kuti thandizolo lithandizira kuti ophunzira adzilimbikira kwambiri pa maphunziro awo. Sukulu zaukachenjede zomwe zipindule kudzera ku ndondomekoyi ndi za Unima, Mubas, Kuhesi, Nzuni, Luwana, Masti ndi Kunima. Takazikisa ndondomeko yothandiza ana ophunzira ma university okwana 70 pachaka ndi ndalama yokwana 270 million pachaka. Ana amene wanda amene akukhonza bwino kwambiri ndi ena amene akuchepekedwa. Chimene tikufuna ndi kuti tathandiza ana amenewa kuti achite bwino pa maphunziro awo kuti kutsogoloko ana amenewa ndi amene azathe kutukula Malawi. Lero program imene tikuchita announce ndi kuti tizithandiza fees, accommodation ndi zina zonse zofunika pa moyo wawo. Kupatula pamenepo aliyense timpatsa laptop yoti adzigwirira ntchito, aliyense timaonetseranso kuti timpezere timati coach kuti asule apitirize ukadaulo wawo wopanga maphunziro awo kuti iwo akamaona tsogolo aziona kuti tsogolo awo likuyenda bwanji. Izi zikusonyeza kuti anyamata amenewa azikhala ndi mpata osakhalanso ndi nkhawa yakuti fees ichokera kuti kapena chakudya achipeza bwanji, koma azingokhala ndi nthawi yoyika maganizo awo pa maphunziro awo ndi kupitiriza kuchita bwino. Komanso a National Bank anena kuti azipereka mphoto yapadera kwa achinyamata amene azikhoza kwambiri mu klasi mwawo. Anthu osachepera makumi atatu achira matenda a mtima atachitidwa operation pa msasa waulere wa operation ya mtima. Msasawo unakhazikitsidwa pa chipatala cha Blantyre Adventist chaka chatha kuti apereke mwayi wa moyo watsopano kwa anthu omwe ali ndi matenda a mtima omwe amafunikira operation. Ntchito ya ulereyi yomwe yachitika mdziko muno yathandiza kuchepetsa kutumiza anthu ku mayiko akunja kuphatikiza Kenya, South Africa ndi India. Mtolankhani wathu Mese Zamawa akufotokoza nkhani ya mayi wina yemwe moyo wake wasintha kwambiri atachitidwa operation. Komabe tikufuna kukuchenjezani kuti ripoti ili lili ndi zithunzi zina zomwe zitha kukhala zoopsa kwa anthu ena. Munakhalapo pa ndandanda odikirira zinthu kapena ndandanda odikirira thandizo la kuchipatala, thandizo loti lingakuthandizeni kuti moyo wanu upite patsogolo kapena uthe. Imakhala nthawi yowawa, nthawi ya maganizo komanso ya chiyembekezo chochepa. Umenewu wakhala moyo wa mayi Gladys Nyape kuyambira mchaka cha 2015 pamene anapeza ndi vuto la nthenda ya mtima. Mtima wanu ukutupa komanso magazi sakupitsana bwinobwino m'mitsempha bwinobwino, angoyima pamodzi ngani mukupezeka kuti mukutani kubanika komanso vavu yanu inatani inabowoka. Moyo wa mayi Gladys unasintha pamene anapezeka ndi matenda a mtima. Matendawa amakhudza mtima ndi misempha ya m'magazi yomwe imayambitsa kupweteketsa pachifuwa, kufowoka, miyendo, kuchita zanzi, kupuma movutikira, kugunda kwa mtima, chizungulire ndi kutopa. Ngati munthu salandira thandizo, zoterezi zimayambitsa matenda a mtima kapena kufa ziwalo, stroke, ndipo pamapeto pake munthu amatha kufa kumene. Malinga ndi bungwe la World Health Organization limanena kuti anthu oposa 4 mwa asanu amafa chifukwa cha matenda a mtima ndi kufa ziwalo, ndipo gawo limodzi mwa magawo atatu a imfa zimenezi zimachitika kwa anthu osakwana zaka 70. Bungwe la WHO limasonyezanso kuti matenda a mtima ndi omwe amayambisa imfa zochuluka pa dziko lonse lapansi. Anthu pafupifupi 17 miliyoni chaka chilichonse amafa ndi matendawa. Mkupita kwa nthawi, matenda a Gladys anakula kwambiri moti amalephera kugwira ntchito zake za tsiku ndi tsiku. Iye ankadziwa kuti akufunika thandizo ndipo ankafunika thandizo lomwansanga. Anayesa mankhwala ndi thandizo losiyanasiyana koma sizinathandize, ndipo pambuyo pake anakalandira thandizo
ku chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre, ndipo kumeneko anawawuza kuti akuyenera kupita ku India kuti akawachite operation ya mtima. Ankafunika ndalama za nkhaninkhani kuti akafike ku India zomwe sanakwanitse kuzipeza. Pamene ankavutika kuti apeze ndalama za ulendo wopita ku India, thandizo linapezeka kudzera mu mgwirizano wa chipatala cha Blantyre Adventist ndi unduna za umoyo komanso gulu la madotolo aku India pansi pa bungwe la Heart for Mission International. Iwo anabwera mdziko muno kudzapereka maopereshoni a mtima mwaulere, ndipo Gladys anali ndi mwayi kukhala mmodzi mwa omwe anachitidwa opereshoni iyi. Tsiku la opereshoni linafika ndipo Gladys anali wamantha komanso chiyembekezo pa nthawi yomweyo. Iye analowetsedwa mchipinda chochitira maopereshoni ndipo kwa maola 8 motsogozedwa ndi akatswiri odziwa bwino za matenda a mtima anagwira ntchito mwakhama kuti akonze mtima wake, ndipo opereshoniyo inayenda bwino. Kumayambiriro kwenikweni nali wamantha kwambiri. Anthu ena akumafotokoza kuti operation yake ndiyoopsa, ukapita sungabwererenso, koma ine nangoyima pa Mulungu wanga ukhala kumwamba basi. Opereshoniyo inasintha kwambiri moyo wa Gladys pokhala ndi moyo wa thanzi labwino komanso kuchita zinthu zake za tsiku ndi tsiku popanda kudwala komanso kudandaula za mtima. Ndikutha kuyenda kakupita kunsika kubwerako, kakupita kutchalichi kubwerako, koma pa nthawi imeneyo sinimatha kuchoka pano kafika ku mtunda wautali ngati umenewo. Mchemwali wake wa Gladys yemwe anali omuyang'anira wati ndi okondwa kuti mchemwali wake tsopano ali bwino. Ine ndaona zawa ndaluthandiza mphanga ndipo ndikumva kukoma kwambiri, ndamva kukoma kwambiri fuka ntchito imene ndakhala ndikugwira kwa zaka zochuluka. Ndikuona panoponso ineso ndikuthaso kupangaso zinthu zanga pa banja langa kaso kuntchitoso panoponso ndambaso kupita bwinobwino kaso mabizinesi anga ndina ndikuthaso kupanga koma nthawi imeneyo kutheka kwina konse ndina alibe. Patrick Kwiwa wa zaka 16 wa ku Baraka ndi Dorothy Botha wa zaka 20 ochokera mboma la Nkhata Bay nawo ali ndi nkhani yofanana ndi ya Gladys, pomwe awiriwa nawonso anawachita opereshoni ngati yomweyi ndipo tsopano ali bwino akuimba lukoma. Chimabwereka ni mtima mwana upanga operation pana matima yanasiya kubwereka chicho sina sinta tulanga lili bwinobwino lamphamvu kusukulu ninayambiraso. Kuyambira chaka chatha pomwe anakhazikitsa makampu othandiza anthu amatenda a mtima, maopereshoni 56 achitika ndipo 32 mwa iwo ndi maopereshoni otsekula mtima, ndipo mmodzi mwa adokotala a opereshoni ya mtima Dr. Arega Fekadu Leta ati maopereshoni onse omwe achitika ayenda bwino ndipo palibe ndi munthu mmodzi yemwe wapezeka ndi vuto angakhale kumwalira kumene. Kuchita bwino kumeneku nkofunika kwambiri mu mbiri ya ntchito ya chipatala ya mdziko muno, ndipo kupereka chiyembekezo kwa anthu miyandamiyanda amene akudwala matenda a mtima mdziko muno komanso mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Africa. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati chipatala chawo chili ndi mapulani omanga nyumba zokhazikika makamaka yochitira maopereshoni ya mtima. Tinaona kunongola tipange plani fo kuti chinthucho chikhazikike akabwera pano osati abwererenso tikonzeretu zinthuzo. Ndiye pakati pano tikusonkhanisa zinthu equipment ndiziti half ilipo. Kubwera kwa misasa ya maopereshoni otsegula mtima pa chipatala cha Blantyre Adventist kwathandiza dziko lino kuti lipulumutse ndalama za nkhaninkhani potumiza anthu ku mayiko akunja. Adrian Tikumbe ndi mneneri wa munduna wa zaumoyo. Tikudziwa kuti ngati tipitirize kukhala ndi ukadaulo omathandiza odwala kuno kwathu, ndiye kuti tichepetsa nthawi imene anthu amakhala ali pamndandanda pamzere kudikirira kuti apite kunja. Ndiye ena akakhala kuti tikutha kumathandiza ngakhale zili zipatala za private konkuno, ndiye kuti ifenso titha kumatumiza odwala ngati amenewa mamoti apite ku India atha kupita ku chipatala cha konkuno. Kutheka kwa maopereshoni ya mtima
kuno ku chipatala cha Blantyre Adventist Hospital kwapereka mwayi kwa anthu ochuluka amene akhala akuvutika ndi matenda a mtima osati ku dziko la Malawi lokha lino komanso kwa anthu ochuluka amene akuvutika ndi matenda a mtima osiyanasiyana mchigawo chachikulu cha Africa. Mercy Zamawa, MBC News, Blantyre. Munkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers ndiyo yomwe yapambana ukatswiri wa chikho wa chaka chino wa Super League ndipo yalandira chikho pa bwalo la Silver ku Lilongwe. Silver ilandira ndalama zokwana 100 million kwacha pokhala akatswiri a mpikisanowu. Matimu a Fomo komanso Bangwe All Stars atuluka mu mpikisano wa TNM ndipo atsatira timu ya Baka City yomwe inali yoyamba kutuluka. Fomo yalepherana ndi timu ya Karonga pomwe Bangwe yagonja ndi timu ya Craig. Timu ya Fomo yamaliza ndi mapoint 29 omwe ndi chimodzimodzi ndi timu ya Chitipa koma asiyana zigoli. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Boma la Scotland lakhazikitsa ntchito yomwe ithandize apolisi mdziko muno kulimbana ndi nkhanza zochitikira akazi ndi ana. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers ayiveka kukhala akatswiri a chikho cha TNM Super League itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse.